kembali lagi di channel ini. Kita akan unboxing prosesor yang sudah kita beli secara online. Langsung saja, tidak usah basa-basi, kita langsung unboxing aja. Saya membeli Intel Core i5 10400 generasi ke-10 dengan kode link Coffee Lake. Langsung kita buka aja. Packingnya begini ya, cukup lah. Intel generasi 10 Core i5 i5-10400 F ya, generasi ke-10 serinya 400F tanpa VGA output. Packingnya kalau pakai bubble wrap akan lebih baik lagi ya. Spesifikasinya sebagai berikut: i5-10400F dengan kode name Command Lake dengan soketnya LGA 1200 tanpa VGA onboard, 6 core 12 thread dengan base clock 2,9 GHz dan max turbo clock 4,3 Hz dan hanya berdaya 65 watt yang mendukung 128 GB maksimal memori dengan DDR4 2666 MHz. Dan kita juga mendapatkan air cooling, standar air cooling dari Intel yang sudah ada pastanya, tinggal colok. Dan juga prosesornya sendiri. Biasanya para perakit atau user yang ingin merakit PC itu, jika tidak ada dana untuk beli air cooler atau liquid cooler atau water cooling, itu biasanya mereka akan menggunakan ini standar air cooling ya. Jika mereka ada biaya lebih, mereka pasti tidak akan memakai ini. Oke. Jangan lupa subscribe dan share video ini jika video ini dapat menjawab rasa penasaran Anda, dan sampai jumpa.